It's a blessed evening to everyone for this 10 days of prayer, and in United Prayer, we have the participants from Central Pangasinan Adventist School. The participants are the follows. For Adoration Prayer, we have Maya Kenshi Esguerra. For Confession, we have Jessica De Los Santos. Thanksgiving, Ryan Christian Miguel Abrigo. And for Supplication, we have Leven John Villamil. And then there will be a response song brought to you by the Central Pangasinan Adventist School teachers. Good evening to everyone. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done. Let's pray. The loving great Creator, we adore Thee for have given us the privilege to be with You through these 10 days of prayer. We praise Your name with all our hearts, with all our soul, and all our mind. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like You. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like You. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is why I pray. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like You. We pray, Lord, that our shortcomings be forgiven. We know that there are times we forget and fall to sin, and so we would like to ask Thee of Thy mercy, so that we all be worthy of the prayer. There's a rooftop above me, I've got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me Your love, Lord, and a fine family. Thank You, Lord, for Your blessings on me. Thank You, Lord, for Your blessings on me. Thank You, Lord, for Your blessings on me. Let's pray. We are grateful, Lord, for the blessings we receive, the family, the friend, the teacher, and the lesson we learned every day. Thank You for giving our everyday needs.
and the salvation we receive. Cast all our cares upon you. We lay all of our burdens down at your feet. And any time that we don't know what to do, we will cast all our cares upon you. In this prayer, all we can do, Lord, is to depend ourselves in your hands, so that whatsoever happen, may you keep guiding us. Teach us, Lord, what to do every day, so that we may follow your will and your laws and statutes we may keep. We have nothing, Lord, but with you, our lives will be filled with grace. We pray for our health, spiritual being, and daily knowledge. This we ask in the loving name of Jesus. Amen. Naimbag ken nagasat arabi iti tunggal may sa amin kada tayo gagayam ken kakabsat. Isubli tayo iti dayaw ken panagyaman ken ni Apo Dios. Gaputa daytoy daytay tinnawen nga ururayen tayo may panggep kakabsat iti programa iti iglesia tayo iti sangalubungan daytay 10 days of prayer. Daytoy kakabsat daytay rinabii manen ngayon tayo panagtitipon, panagkinararag akas maysa nga anak ni Apo Dios iti iglesia na iti Seventh Day Adventist Church. Isuga po na, kagayam kan kakabsat, nga awisen da kayo, nga iti tunggal rabi, iti oras, iti alas 7:30, sigsigaan tayo kung makakabsat da ito nga programa, gaputa ito'y Northern Luzon Mission, kat nangisagana kakabsat, dagiti agsao kada tayo iti tunggal rabi, nga mangilawlawag kada tayo dagiti sasaw ni Apo Dios, kang runaan na nga mangpatibker kakabsat iti pamati tayo. So ni Apo Dios kakabsat iti madaydayaw, gaputa adda addaak, agtitipon tayo, tapno ti kasta, agpipinatibker tayo kakabsat iti pamati. Kat iti panangrugi tayo gagayam kan kakabsat, di la mabalin, nga amin tayo kat agdumog iti panagkararag. Agkararag tayo. Madaydayaw nga Dios amami nga nasantuan. Iti daytoy apong oras iti rabi agyaman kami apo ken ka, ta iti daytoy nga baro nga tawen, mabalenan mi manen apo tag sinarak akas agkakabsat iti pamati. Babaen apo iti kastoy awagas. Tapno ti kastaw Dios ket agpipinapigsa kami iti pamati, mapapigsa kami apo iti pamati, gapo kadigiti sasaom nga isu apo nga mangganmi, mangrugi apo itatang rabi, inggan apo itaglepas daytoy nga programa. Di la mabalin nga kalpasan apo nga da kami ket makapagdengeg kadigito nga sasaom da kami o Dios ket bumilag ken pumigsa iti pamati mi daytoy apo ti dawat mi iti napataganagan ni Apo mi nga Hesus. Amen. Gagayam ken kakabsat, iti adal tayo itatta nga rabi ket daytoy ket napauluan iti Jesus most precious gift nga iti Ilocano gagayam kabsat ket ti kapatgan asagot ni Jesus. Kaya't ko kabsat nga ibaga kada tayo, itatang rabi ket adda iti dua nga version, daytoy araramiden tayo nga rinabi nga programa. Kumuna, iti Ilocano kakabsat, nga isu nga dengdenggan nyo itata, ken adda pay met itanya, iti Tagalog. Amoyo, daytoy kakabsat 10 days of prayer. Daytoy met iti panangisagana kakabsat, ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo, daytay programa tayo kakabsat, iti sangalubungan, nga may panggap itay Reach the World. Nga ito'y kakabsat Northern Luzon Mission, Reach
Northern Luzon Mission. Nga daytay team tayo kat I will go. Papanan tayo kakabsat. Daytoy kat may lunch iti tunggal distrito kakabsat, iti tunggal iglesia. No anya kakabsat iti turungan na daytoy programa tayo nga Reach Northern Luzon Mission. So ngay pakamunto kakabsat dagiti papastor tayo, may panggap kakabsat daytoy nga programa ngayon tayo urayan, ngagbalin kakabsat nga paset ka iti daytoy nga programa iti panakaibanghelyo dagiti tattao ngagkasapulan iti panakaisalakan. So ngay tatakabsat nga rabi, Jesus' most precious gift. Anya kakabsat iti kapatgan nga sagot ni Apo Jesus. Amoyo kabsat iti December. Dito yung naglabas sa kabsat nga Disyembre. Patsik nga iti tunggal may sa kada tayo kat adda digiti naawat tayo kabsat nga sagot. Mabalin ka kabsat nga digito yung nga sagot kat nangingida da. Napatagda ka kabsat iti panagkita tayo. Amoyo, nos timay sa nga tao kat nang tad iti sagot kan ka, kasapulam nga daytoy kakabsat katanya, ay wanam. Ikam itanya iti patagna. Now, itatta kakabsat nga oras iti rabi. Anya daytoy sagot nga intad kakabsat ni Apo Jesus, uno itad na Apo Jesus, nga daytoy napatag-unay kakabsat iti panagbiag tayo. Gagayam kan kakabsat, iti adal tayo. Kunana iti Lucas Kapitulo 11, versikulo 13. Kastoy man kakabsat iti kunana. How much more will your Father, or how much more will your Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Ngay ti Lucano kunana kakabsat, dinto ket addaan ti panangted ti Ama sa dilangit, iti Espiritu Santo kadagiti agdawat ken kuana. Gagayam kan kakabsat kitaan nyo, at datoy iti ama tayo. Awan sabali iti Diyos kakabsat nga mga ayat iti tong galmay sa kada tayo. Isuna kakabsat kuna na, give the Holy Spirit to those who asked Him. Kayat nga sawan, iti tong galmay sa kakabsat kada tayo, kasapulan tayo iti Espiritu Santo iti panagbiag tayo. Ngam amoyo gagayam kan kakabsat, daytoy nga Espiritu Santo, ket kasapulan nga daytoy ket dawaten tayo kakabsat ken ni Apo Dios. Dawaten tayo iti Ama, ta isuna laeng kakabsat iti akin karbengan nga mangted kada tayo intuno niya, dawaten tayo. Now, anya kakabsat daytoy nga teksto, anya ti kayat nga saun daytoy nga teksto iti panagbiag tayo. May samaysaan tayo gagayam ken kakabsat iti tangoras iti rabi. At daytoy tallo kakabsat nga banag nga ramiden tayo sakbay nga awaten tayo iti napateg a sagot ni Apo Jesus. Itatakabsat kitaan nyo, dahil sagot ni Apo Jesus, kat iso dahil dahil Espiritu Santo. Now, anya kabsat iti talo nga banag, nga ramiden tayo, tapno ti kastakat maawat tayo, ti sagot ti Diyos, ngawan sabali, iti Espiritu Santo. Umuna kakabsat, kunana iti adal tayo kabsat, I have nothing. Nga tayo kabsat, bigbigan tayo nga awanan tayo. Nabaknang tayo man kakabsat, iti na materyalan. Nabaknang tayman kadagiti amin kakabsat nga adda, idito'y rabaw iti daga. Ngam iti aramiden tayo kakabsat. Tapno tikas tagat maawat tayo, iti hisagot iti Diyos, kat bigbigan tayo, nga da tayo kat awanan. Anya kakabsat iti bagbagana. Amoyo, na Apo Jesus kadagiti disipulos na idi isuda kakabsat kat agtutungtung da. Kuna kakabsat dagiti disipulos na, Lord, teach us to pray. Apo ko na surwan da kami man, nukas ano itag kararag. Gagayam kan kakabsat, kitaan nyo, kadwa ni Apo Jesus dagiti disipulos na, ngam ti dinawat da kakabsat kan kuana, kat surwan isuda ti Dios ni Apo Jesus, nukas ano tag kararag. Gagayam kan kakabsat, uray da tayo. Kasapulan met, nga daytoy iti idawat tayo kina Apo Dios itatangarabi, Lord, teach us to pray. Apay, gamin adda kakabsat dagiti kararag tayo nga numaminsan saan nga man natop iti pagayatan ni Apo Jesus. Uno saan gagayam ken kakabsat, isu nga digito nga disipulos ket dawdawatan da kina Apo Jesus nga surwanda nukas ano tag kararag, gamin numaminsan uray da tayo saan tay paymet nga ammo itag kararag. So, kita nyo gagayam kan kakabsat. Kuna na, they saw how Jesus connected daily with His Heavenly Father
and long for the same power in their own lives. Isugayam kakabsat nga dayto iti dawdawatan dagiti disipulos ni Apostles. Nga agpaisuro dano kas ano tagkararag, gamin makikita da kakabsat iti panagbiag ni Apostles nga iti inaldaw ket isuna ket nakasuldong kakabsat iti amana. Nakasuldong kakabsat iti ama tayo nga wan sabali nga ti Dios Ama kapag serserbian tayo. Nga kayat na nga sa awan, gagayam ken kakabsat, digitoy nga disipulos, kayat damet kuma, nga daytoy kakabsat, makikita da, nga biyag na Apostles, ket isumet kuma, iti agbalin kakabsat, nga biyag da, iti naldaw-aldaw. Gagayam ken kakabsat, nukastoy, iti tarigagay, digitoy nga disipulos. Agbalin kumamet kakabsat, nga tarigagay tayo. Umuna, agpaisuro tayo ken Apostles, nukas ano tagkararag. Tapno ti kasta, iti inaldaw, napintas sa kabsat, iti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Now, kita nyo, iti kastoy kakabsat, iti dinawat dagiti disipulos na Apostles. Lord, teach us how to pray. Anya kakabsat, iti sungbat na Apostles, kada ito yung indawat dagiti disipulos na. Amoyo kabsat, Jesus responded with a memorable prayer lesson in 3 parts. Adda kakabsat iti talo nga paset. Ngayon sungbat na Apostles, kadagita niya, adalan na. Umuna, sinuruan na kakabsat, dahil makun ko na nga, the Lord's Prayer. Amo tayo diyay, the Lord's Prayer. Di ka di? Iso nga, no hantay nga amo kakabsat, iti agkararag. No saan no malipatan tayo iti agkararag. Insuro na Apostles, nukas ano tagkararag. Iso nga surutan tayo kakabsat, di format na. And then may kadwa, the parable of a friend coming at midnight. Iti sinalot, iti inbaga kakabsat, di kiti disipulos, Lord, teach us to pray. Iti may sa kakabsat, ngayon sungbat ni Apostles kadakwada. Kat may panggap daytay niya, may panggap daytay pangarig kakabsat, iti may sa nga gayem, nga dinanon iti bisita na, iti oras, iti tenga, iti rabi. Ken ti may katlo kakabsat, the need to continually request the Holy Spirit. Iti kasapulan kakabsat nga agtultuloy nga panangidaw-dawat tayo iti presensya iti nasantuan nga espiritu. Daytoy kakabsat iti anya inbaga ni Apostles kadigitoy nga adalan na. Now, kita niyo kakabsat itatta daytoy umuna kakabsat nga ay daytoy may kadua nga insungbat na Apostles. In the parable iti bersikulo kakabsat iti pangarig iti bersikulo 8 or 5 hanggan iti 8. A man has nothing to feed a visitor who arrives late in the evening. Nga daytoy kakabsat, may sa nga gayem, aday tinagtuktok iti balay na iti teng nga iti rabi. Kat linukatan na nakita na ita niya, iti may sa nga gayem na. Kat mabalin nga daytoy kakabsat nga gayem na kat mabisin unay. Kat anya kakabsat iti naramid, daytoy gayem na nga bumalay. Amuyo kakabsat tinaramid na, the man hurries to his neighbor and asked for bread to feed the visitor. Dagdagos sa kabsat, nga rimuar daytoy nga gayem na, manipod iti pagtayangan na, ket napan kakabsat kadagiti kaaruba na. Ket inbaga na kakabsat kadagiti kaaruba na, awananak kunana, awananak, I have nothing. Isu nga mangted kay man kunana ita niya, iti tinapay tapno ti kasta ket adda iti ipakan ko ijay bisita. Sinagasagay sana, ngampiman tawan kakabsat ita niya. Nakita na, ngam, iti istorya ko na he continues asking until at last he receives bread to share with his guest. Nga mabalin kakabsat nga iti maudi nga balay nga karuba na, kat ijay isuna kat nakasarak, iti maysa kakabsat, nga niya, gayem na, karuba na, nga nangted ken kuana iti tinapay, tapno adda iti pakan na kakabsat ijay, gayem na nga simangpet ijay pagtayangan na. Anya kakabsat iti kayat na nga saawen, daytoy kakabsat nga pangarig. Amuyo, bagbaga na kakabsat election tayo in this story, we say that we have to come to Jesus in order to have something to share with others. Nga ipakita na kakabsat kada tayo daytoy nga pangarig, daytoy nga istorya nga kasapulan nga mapantayo kakabsat ken Apostles. Tapno ti kastakot maadaan tayo kakabsat dagiti banbanag nga awan kada tayo, tapno ti kastakot adda iti ibingay tayo kadagiti
sabsabali. Gagayam kan kakabsat, nukuma, panpanunot at nukuma dahito nga parable. Kat dagos sa kabsat ngay masireg nga napan ka na apasos. Mabalin kakabsat nga dahito kat saan nga sinaggasagay sa dagiti pagtayangan, tapno dumawat itanya, tinapay agpay iti bisita na. Isu nga itatta kakabsat no awanan tayo, no mariknam nga awanan ka, no mariknam mariknak nga awananak, iti dagos kakabsat nga papanan tayo, mapantayo kene sino? Ni Apo Asos. Tapay, ta ni Apo Asos, itidnanto kakabsat, dagiti banbanag nga awan ken ka, ken awan kanya, ket addan tumot kanya, ibingay tayo. Kanya pay, itiadal tayo, when we want to pass on the bread of life, we often realize that we have nothing to give. Anya ti kahit nga sawon kakabsat, no kayat tayo, nga ibingay ko na ititinapay kakabsat iti biyag. Kasapulan kakabsat nga kanayon tayo, nga anagen, nga datayo kakabsat ket awanan tayo. Kahit nang sa awan kakabsat itenyaman nga pagpanpanakkel tayo, kasapulam kakabsat ken kasapulak ni Apo Asos, iti panagbiag tayo, tapno tanya, tapno adda iti ibingay tayo. And then, ito'y kakabsat, adal tayo, makita tayo no kas ano ti kinaimbag ni Apo Asos. So then Jesus links the problem in this parable. So iti daytoy kakabsat nga pangarig insilpo kakabsat ni Apo Asos daytoy nga problema. I have nothing. Kita niyo, I have nothing. Insilpo na kakabsat daytoy with our need to request the Holy Spirit. Isu nga po nagarod kakabsat. Isu nga daytoy nga problema ket insilpo ni Apo Asos. Tapay kayat na kakabsat nga bigbigan tayo, nga awanan tayo, ket kasapulan tayo kakabsat daytay regalo na nga isu tanya na santuan nga Espiritu Santo. Kat inton kakabsat addan iti nasantuan ng Espiritu Santo kan ka, amin kakabsat kat addanton kada tayo. Kita nyo kakabsat, kung nanapay, so I say to you, ask, and it will be given to you. So nga kasapulan kakabsat nga niya, agdawat tayo. Dumawat tayo kakabsat kina Apo Jesus. Dawatan tayo nga ti Holy Spirit. Kata niya, agbiag kakabsat kada tayo. Punwan na tayo kakabsat tinasantuan ng Espiritu Santo. Tapno day tayo kinaawan tayo. Kata niya, mapunno kakabsat. Iti panagbiag mo, kan kastamot iti panagbiag ko. Iti may kadwa gagayam kan kakabsat. Tada ito katalulaen. Kuna na, Jesus invites us. Keep asking. Ni Apo Jesus gagayam kan kakabsat kat aw-awisen na ka, ken aw-awisen na. Nga niya, nga kanayon tayo kumakakabsat, nga daw-dawaten. Kanayon tayo kakabsat kung mga dumawat kan kuana. Dawatan tayo kan kuana iti Espiritu Santo, nga iso kakabsat nga agbiag kada tayo. Iti kapitulo kakabsat, iti kapitulo 11, kakabsat iti libro iti Lucas. Daytoy kakabsat ket maminsa nga pulo, nga in-emphasize ni Apo Jesus, nga kuna na that we should ask for the Holy Spirit in our lives. No basahan nyo kabsat dito nga kapitulo nga si Bubukal, makita tayo kabsat nga naminsa nga pulo kabsat nga beses ngayon bagbagan ni Apo Jesus nga niya kasapulan tayo nga dawaten nga ti Espiritu Santo kabsat ket makipagbiag agtaeng iti tunggal maysa kada tayo. Kita nyo, bagbagan na kabsat ito'y adal tayo tatta. Kuna na, so I say to you, ask, and it will be given to you. Kita nyo, ibagbagan na tayo kabsat nga inbagakken ka kuna na nga niya, agdawat kayo, ket may kang kayto. Seek, and you will find. Agsapul kayo kuna na kata niya, makasapul kayto. Knock, and it will be opened to you. Agtuktok ka kuna na, kata niya, malukatan kayto. Gagayang kakabsat, dayto itikari ni Apo Jesus. No aramidan tayo dayto nga talo kakabsat, itikari na masarakan tayo. Isuga po na, nga no kayat tayo kakabsat, no kanayon tayo nga dawdawaten. Nga iti Espiritu Santo kat agtaeng kada tayo, dayto kakabsat kata niya, maawat tayo nga awan kakabsat itanyaman nga laped, nga ni Apo Jesus, ni Apo Dios ited na kakabsat, dayto nga dawdawaten tayo. For everyone who asks, ititunggal may sa kakabsat nga dumawat. Kata niya, awaten na. Kunan na pa'y, and he who seeks finds, and to him who knocks, it will be opened. Kat si asino man kakabsat nga niya, agbirok, isuna kat makasarak to,
si asino man kunan nang agtuktok ket isukatan niya malukatan to. Daytoy kakabsat iti kari ni Apo Dios ken kanyak itatang oras iti anya iti rabi. So the word kakabsat nga ask. So ti kayat nang sawen ask, seek and knock. Kasapulan nga daytoy nga tallo ket aramidem kakabsat inton sika ket agkararag ken ni Apo Dios. Now, adda kakabsat iti baysa nga teksto. Una na, if a son ask for bread from any father among you, will he give him a stone? No si asino man kakabsat iti maysa nga ama ken ina kadagiti pagtaengan kada tayo nga agbuybuya kakabsat iti daytoy nga presentation itatanga rabi. No inti anak mo kakabsat ket dumawat tuken ka iti maysa nga tinapay. Ikam ka di isuna iti bato. Gagayam kan kakabsat, no. Kunan na pay, or if he asks for a fish. No isuna kakabsat ket dumawat kada kayo. Dumawat kanya ken ka kakabsat dayta anak tayo. Te anak mo ken te anak ko iti maysa nga ikan. Ikan tayo kadi kakabsat isuna ti ulad. Anya iti kayat nga sauwan kakabsat dayta bagbaga na Apostles. Or if he asks for an egg, will he offer him a scorpion? No dumawdawat kakabsat ti itlog iti anak tayo. Ikantay ka di kakabsat isuna iti scorpio. Gagayam kan kakabsat. Ti kunana pa iti teksto. No ituloy tayo, kunana if you then being evil. No da kayo kunana idinto adakes kayo. Ti kunana kakabsat iti teksto, know how to give good gifts to your children. No idinto ko na adagas kayo kat amuyo ti mangted tinaimbag ka dagiti anak yo. Tano dumawat da kakabsat iti anya iti tinapay hantay met isuda nga ikan itanya iti bato. No dumawat da kakabsat iti ikan hantay met nga ikan isuda tanya iti uleg. No dumawat da kakabsat ti itlog hantay met nga ikan ti scorpio. Ket ti kasasad tayo ket maysa tay kakabsat nga dakes nga tao. Sunod na tayo kabsat ket kabailan tayo nga ited no niya ti dawdawaten iti anak tayo. How much more will your Father in heaven kunana kabsat nga ited danto iti nasantuan nga espiritu into no sika ken siya ket dawaten tayo ken ni Apo Dios. Gagayem ken kakabsat ni Apo Dios ket isuna ket naimbag. Padasem kakabsat itatang rabi no kasano ti kinaimbag na Apo Dios. Ket ni Apo Dios itednan to iti dawdawaton tayo iti pannarabay iti nasantuan nga niya espiritu. Kunana pay in these few verses Jesus uses the verb ask. Maminano kabsat nga naramid na maminano kabsat nga inusar na daytoy kabsat nga word ask 6 times. Sanan to kabsat in-emphasize daytoy kapanunutan kakabsat nga seek mamindua kabsat nga daras ken knock mamindua met kakabsat nga daras. Apay kakabsat nga daytoy iti inpakitat ni Apo Dios. Ask, seek, and knock. Gamin, iti leksyon tayo kabsat ibagbagana, these are all action verbs. Kaya't nga sawen nga daytoy amin kakabsat, he clearly shows that we must take an action. Nga masapol kakabsat nga adda iti panagaramid mo, adda kakabsat iti panagaramid ko for us to be filled with the Holy Spirit. No dahil yung kakabsat kat aramidon tayo, nga danti panagaramid, mapno tayo ito kakabsat. Itanya, Santo Espiritu ti Diyos, nga iso nga niya, dawaton tayo. And then, iti maudi kakabsat, nga inusar na, dahil ask in the Greek, kayat na nga sawen, dahil ask iti Grego kakabsat, continuous tense. Meaning that we should ask not just once, but keeping asking continuously. Nga saan lang garud kakabsat nga mamaminsan nga dawaten. Nga no nagkararag kay tatayag sapa, saan mon nga dawaten kakabsat itatanga rabi. Ket sa amunton nga dawaten manen into no bigat. Gagayem kakabsat keep asking. Nga iti inasantuan nga espiritu kakabsat ket agbiag ken ka agtaeng kanyak tapno ti kastaket mapabilig tayo. Apay nga kastoy kakabsat ti kunana. Linawlawag kakabsat ni Apostles. Jesus wants to awaken our desire for the Holy Spirit with this heartfelt invitation. Nagpinta saya, nga ni Apo Jesus sa kabsat iti kayat na, ket riingen na tayo kabsat, riingen na tirikrik nam ken iti rikriknak, iti gagar tayo kuma,
nga dawatan iti nasantuan nga Espiritu Santo kabsat nga agtaeng kada tayo babaen ita niya panangawis tay ken kuana. He knows we are missing something crucial. Amo kabsat ni apostles nga niya mamiss tayo. Dagiti napapateg kakabsat nga banbanag if we don't continually ask for the rich blessings of the Holy Spirit. Ado kakabsat iti mapukaw mo. Ado iti mapukaw ko intuno saan tayo kabsat nga dawatan iti nasantuan nga Espiritu Santo iti panagbiag mo ken iti panagbiag ko. Apay, daytoy ket sagot kakabsat ni apostles. Now, and consider for a moment, why did Jesus himself spend so much time in daily prayer? Apay kakabsat nga ni apostles, no makita tayo, inaldaw iso nang agkarkararag. Halos inoras kakabsat nga iso nang agkarkararag iti amana. Apay, anya kakabsat iti kayat nga ipakita na apostles kada tayo. Kasapulan kadimet kakabsat nga datayo ket kanayon nga dumawat iti kararag, kanayon tay kading agkararag ken apostles. Kuna kakabsat na Ellen White, morning by morning, he communicated with his Father in heaven. Nga iti tunggal agsapa kakabsat. Kuna ni Mrs. White, ni apostles, ket kanayon nga makitungtungtong kakabsat iti amana nga jay langit. Apay, receiving from him daily a fresh baptism of the Holy Spirit. Kita nyo, titinaldaw-aldaw gayam kakabsat, kasapulan ni apostles. Nga isuna mabautisaran iti nasantuan nga Espiritu Santo. Gayem ko, sikaken siya kasapulan tayo met, ita niya, mabautisaran iti nasantuan nga Espiritu Santo, iti inaldaw-aldaw a panagbibiyag tayo. Tapay, isuna, iti mangpabilag kakabsat, iti napisikalan nga kasasaad mo. Isuna kakabsat, iti mangpabilag, iti nespirituan nga kasasaad tayo. Kaya, isuga po na, nga niya, kasapulan, ngay dawdawat tayo. Indeed, Jesus was our example in this. Ask yourself, dabagan tayo mga kakabsat, ibagbagi tayo. If Jesus needed a daily refreshing from the Holy Spirit, no ni Apo Jesus sa kabsat ket kasapulan na tinaldaw-aldaw iti Espiritu Santo, then how much more important it is for me. So kas ano gawon kakabsat iti kinapatagmet, iti Espiritu Santo ti panagbiag mo ken iti panagbiag ko. So batam kakabsat, dayto nga sa ludsod iti bukod mo. May katlo ken iti maude, praying God's word. Kararag tayo kabsat, ita niya, sasaw niya po Diyos. Kunana iti adal tayo kabsat, why don't we have more answers to prayer? Apay nga numaminsan kakabsat kat saan nga masungsungbatan dagiti kararag tayo. Kaduan kakabsat kat saan nga masunggbatan apay. Kunana kakabsat iti Santiago chapter 4 verses 2 and 3. Diyo maala ti kayatyo, gapo tadi kay met agdawat iti Dios. Ket no agdawat kayo, awan maawat yo, ngamin dakes ti panggepyo, dagiti laeng bukod na pagragsakan nyo ti dawaten nyo. Gagayam ken kakabsat, intun si kakatagkarkararag ka kina Apo Dios. Isugayam nga saan nga masungsungbatan iti kararag tayo no maminsan, gamin kakabsat kuna na dakes iti panggep mo, dakes iti panggep ko. Anya kakabsat, kas anong agbalin nga dakes iti panggep mo, ken dakes iti panggep ko, into nagkararag ka ken kuana. Una na, dagiti laeng bukod a pagragsakan nyo ti dawaten nyo. Gayem ko, no agkarkararag ka ket daytay bukod mo nga pagragsakan, iti kanayon mo nga dawdawatan ken Apo Dios, inton kano man saan nanto nga sungbatan ita niya, kararag mo ken iti kararag ko. Kasapulan kakabsat nga tay sagot na Apo Jesus nga tinasantuan nga Espiritu Santo, daytoy ko matidawaten tayo nga aldaw-aldaw, tapay isuna ti mangpatibkerto iti tunggal maysa kada tayo. And then ti kumakabsat kararag tayo kuna tayo amami nga nasantuan nga daka sa dilangit. Pangaasim man Apo kasika ket pakawanen da kami. Amoyo do daytoy kakabsat iti kararag tayo ni Apo Dios aramiden nanto. Ket kunatay to itultuloy mo man Apo nga ited kada kami iti nasantuan nga Espiritu Santo. And then kunatayo, thank you that if we confess our sins, you are faithful to forgive them. Ngayon tuloy dawat tayo kakabsat, iti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, tinto Dios sa kabsat, ket matalet nga mangpakawan to ken ka, ken mangpakawan kanyak. Kaysa iti dawdawaton tayo kabsat ket daytay bukod tayo nga niya pagragsakan. Kuna ni Mrs. White, go to God. Mapantay kakabsat ken Apo Dios. He hears and answers prayers.
No makita tayo kabsat nga awampay, iti nasantuan nga Espiritu, ngagbibiyag iti tunggal may sa kada tayo. Kunana, go to God. Mapantay ka kabsat kina Apo Dios. Tani Apo Dios, denggen na, kensungbatan na, dagiti kararag tayo. And the last, kunana, iti Lucas chapter 11 verse 13, kahit ko kabsat nga ulitin, if you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask them? Dawatan tayo garod kakabsat. Itinasantuan nga Espiritu Santo, nga pabiligan na ka, pabiligan na. Taday ito kakabsat sa nga pulo nga rabi. Ngayon tayo pa nagdengdengag kadagiti sasauna, kadwa tayo, itinasantuan nga Espiritu Santo. Agdumog tayo kabsat, agkararag tayo. Madaydayaw nga Dios. Agyaman kami Apo. Ito muna nga rabi nga isu Apo nga panagtitipon me, ngagkakabsat, nga dada kadagiti pagtanganda, ngagbuybuya Apo iti dayto nga paset iti programa. Inadal mi o Dios, daytay sagot mo a napateg. Napateg iti tunggal may sa kada kami. Awan sabali no ti Espiritu Santo. Dila mabalin amami nga nasantuan, nga si Kaapo iti mangpabilag kada kami. Sursurwan da kami man o Dios, no kas ano ti agkararag. Kat into no masursurwan da kami Apo, iti inaldaw-aldaw Apo nga panagbibiyag mi. Nga kas iti naramid Apo na Apo Esos. Nga mapagpabilag Apo isuna, kang runaan na iti na espirituan, agbalin kumamot Apo nga kapadasan mi, nga itinaldaw-aldaw amami nga dakat sa dilangit, bumilag kami, gapu Apo iti Espiritu Santo. Wen o Dios, at datoy dagiti naayat nga kakabsat, nagbuibuya iti dayto nga programa. Bendisyon naman Apo kadagiti pagtanganda. Bendisyon naman Apo iti pamilyada. Bendisyon naman Apo dagiti gagayemda iti aglawlaw iti pagtanganda. Ken kastamot Apo iti sibubukal nga iglesia, nga mga aramid iti daytoy nga programa, iti 10 days of prayer, pag may maysaan da kami kumaapo amin, nga awatan iti pamendisyon iti langit, agsipod da daytoy ket dinawat mi, iti napateg, anagan, ni Apo mi nga Jesus. Amen. Awisan kayo kabsat, ngito no rabino bigat, tuloy manen nga buyaen, ken agadal kadagiti sasaw ni Apo Dios.